one for me. I will pay you later. Hi guys. No, cheese samosa. Udin. Chai. Try only one. So only one. Ito nga mamurag yan. Okay. One more time. Two cheese samosa. You wanna try that? Cheese samosa? Only one. Ay, kuya, 3 cheese samosa. 3 cheese samosa. Yeah. Sambusa, Sa plain parata. I don't know. Plain parata. Say hi. Say hi. I'm happy. Ano sa musa lalap kaya naman may ko. Ano sa sambusa? No, Sambusa it's just a cheese. Oh, I tried it so yummy. Yummy! Walang parata. Wala man gatos eh. Look like parata. Lagi ahak man itong kuya ni mong putay nga pati man yung paita. Hindi sa lugar na. Ano wala man ay basi bali gatos. Ang kola pila ang kola. Milik daw. Oo. Ami, apil ni mi. Hindi, ibang kausap na